Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suruh keluar Batara Kresna. Channel Religi Nusantara Kembang Eceng. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita akan melanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk dengan judul Bambang Jaya Winingrum. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pencinta YouTube Kembang Eceng, semoga Allah berikan kemudahan rezeki, Allah angkat penyakitnya, dan Allah berikan kemudahan di dalam usahanya. Dan Allah berikan ilmu yang bermanfaat untuk anak-anak kita. Ma'asyiral muslimin, pencinta YouTube Kembang Eceng, pagelaran kali ini yaitu didalangi oleh Bapak Ki Dalang Sukarlana Nemit, digendangi oleh Sukar Pulung, tukang rebab adalah Bapak Wahyu, Saron 1 Rapli, Saron 2 Acep, Gambang Bapak Junaidi, Selukat Bapak Emben, Bonang Bapak Agus, Gong Bapak Suparta, Peking Bapak Saman, Demung oleh Bapak Boeng, teknisi sound Bapak Nurmin, dan trompet Bapak Tirta. Dengan juru kawih yaitu Ibu Ami, Ibu Mariani, Ibu Yulianingsih, dan Ibu Amel. Mari kita ikuti pagelaran wayang kulit semalam suntuk. Jangan lupa like and subscribe supaya tidak tertinggal oleh video-video kami selanjutnya. Itu maksudnya mah. Juragan Betara Kresna mah apa dari nama Betara, emang orang pinter. Kres artinya keris. Keris mah tajam. Nak. Siapa yang nyebut nasi goreng? Ya orang malu-malu itu. Bukan nasi goreng. Nah itu artinya nasi uduk. Si Udel sih. Malu-maluin banget sama abang bawa mobil gua sampai dipinta. Ya baiklah. Mudah-mudahan keadaan Kakang Betara Kresna tahu di mana ada Ibu Warasuti Ragen. Kakang Batara coba segera datang di istana negara Amarta. Saya butuh bantuan Kakang Batara, butuh petunjuk maupun nasihat Kakang Batara. Kakang sampainya Betara Kresna di hadapan Prabu Dharma Kusuma, dia bisa ngedengar sebab punya ajian sabda pangrungu, sabda ucapan pangrungu pendengaran. Sampai Betara Kresna di istana negara Amarta. Wadah, Rai, Kakang Batara mohon menghadap Rai Mas. Masuk Kakang Batara. Ada tamu gini. Ki Lurah Semar Badranaya, apa kabar? Sehat juragan. Lagi kehilangan bini juragan. Bini siapa hilang? Tahu itu. Punya bini kuat hilang. Ada apa Rai panggil Kakang Betara secara mendadak seperti ini Rai? Rai? Jadi datangnya Kakang Semar ke istana Indraprasta. Mohon petunjuk Kakang Batara Kresna sebab dia punya istri hilang, musnah tanpa kerana. Ya mungkin Kakang tahu dengan melihat gambar lopian di mana ada Ibu Warasuti Ragen atau siapa yang ngebawa Ibu Warasuti Ragen. Oh jadi benar Ibu Warasuti Ragen teh hilang. Yaitulah Kakang Batara lah. Tenang Kakang, tenang, tenang, tenang. Dawala tenang. Setiap persoalan pasti ada jalan keluar. Anggap ini teh ujian, cobaan dari Yang Maha Kuasa. Tiap-tiap kita diuji, dikasih cobaan pada Yang Maha Kuasa, berarti Yang Kuasa teh masih sayang pada diri kita. Innallaha ma'asabirin, orang sabar teh kekasih Allah. Ya Batara Kresna memang tukang ngomong, dia mencari duit nih dari omongan. Ya segera Kakang, baik, baik, baik. Batara Kresna melihat ogan lopian. Jinanda kuma pradap kia kumatak aji. Cinanda kuma pradap kia kumata kaji. Kumata kaji. Kaget Betara Kresna melihat ogan lopian. Sebab ogan lopian yang dilihat gelap, sama sekali gak ngasih petunjuk. Rasa malunya Batara Kresna sebab gak bisa ngasih petunjuk pada Ki Lurah Semar Badranaya. Jangan sampai kejadian jatuh dia punya nama baik di hadapan Prabu Dharma Kusuma. Dia cari akal. Seolah-olah waras Sutiragen teh ilang, bukan adanya ngebawa, tapi waras Sutiragen teh berangkat dari Tegal Karang Tumariti. Kakang Semar, gimana juragan, gimana Kakang Batara Kresna? Asal tawa ge ketahuan murni. Bilangin juragan, biarin saya ngambil, saya ngerampas. Tenang dah, tenang. Jadi warasutiragen teh bukan adanya ngebawa atau bukan adanya nyulik rai. Maksud Kakang Batara, warasutiragen teh berangkat dari Tegal Karang Tumaritis karena merasa tersiksa. Coba pikir pada diri rai. Warasutiragen teh anak raja, masih muda, punya laki miskin, makan serba kekurangan, pakai serba kekurangan. Coba perempuan mana yang tahan diajak hidup blangsak, diadap hidup sengsara, apalagi zaman sekarang. Sekarang mah zaman online, sekarang mah zaman canggih. Pan rai tahu Ibu Warasutiragen teh baju satu kering di badan. Orang-orang mah nggak ada yang bajunya dicuci, lagi nongkrong nungguin baju kering. Saking nggak ada. Jadi berangkatnya Ibu Warasutiragen teh karena nggak tahan hidup miskin. Debonggan atau udah tua kawin namanya muda. Udah tua kawin namanya muda, dibawa belangsak lagi, coba. Nah, istri muda mah jangan lagi dibawa belangsak, dibawa senang aja juga, dibawa serba punya juga belum tentu betah, apalagi dibawa miskin. Kalau gitunya nggak ada pikiran orang tua kita. Salah Semar, atau boleh kita punya kesuka, boleh kita punya kecinta, cuman kudu mikir dulu mampu apa enggak diri kita. Di lebah ini sama aja Semar teh maluin anak-anak yang ada di negara Amarta. Ya. Yeah. Ya tuh kalau emang kita pengen punya istri cantik, pengen punya istri muda, mah tuh kudu sesuai keadaan. Ini masalah orang tua kita, salah Kakang Semar. Udah jangan ditolongin. Busut. Pak. Udah balik, Pak, balik. Balik, Pak. Nyampe sini tibang dihina, Pak. Busut. Bapak yang dihina, saya rasanya sakit. Balik Pak, balik. Balik Pak. Balik, mau ditambahin ini tuh Pak. Udah balik. Aduh ayah anak bapak. Maafin Kakang Semar, kalau emang kira-kira maluin anak yang ada di negara Amarta, mungkin ini udah takdir Kakang Semar. Kakang Semar mohon diampura. Ayo dawala kita balik Del. Kita balik anak bapak. Siapa juga sedih Pak. Saya ngeliat bapak jadi pengen nangis. Pengen nangkring. Maaf juragan, saya mau permisi. Tuh kalau emang kira-kira nggak ngebelain sama bapak saya, jangan diomongin apa kayak gitu. Nggak ngerasa apa juragan susahnya juragan. Negara Amarta belum ada, bapak ngiring-ngiring Pandawa. Ntar kalau mundurnya saya dari istana negara Amarta, kalau ada yang meleduk jangan salahin saya. Udelnya mau hancurin lah. Lah meleduk emang saya ngapain? Udah Pak, balik Pak. Balik. Ya sakit hati tentunya keadaan Kakang Semar, Kakang Batara Debogan udah tua nggak tahu diri. Udah tua jadi ngegodain yang muda, mending kalau mampu. Itu menurut Kakang membawa cilaka doraka. Coba udah tua masih punya orok ya. Kudunya menyadari diri. Udah tua pakai kawin sama yang muda. Gimana ini Kakang Batara? Udah jangan dipikirin. Yang penting mah aman ini negara Amarta. Rai Mas, Bratasena, juga Arjuna, jaga ini keamanan negara. Sebab negara yang tenang, negara yang tentram belum tentu nggak bakal ada kejadian, belum tentu nggak ada yang nyari gara-gara pada diri kita. Ya baiklah Rai, bantu keamanan ini negara Amarta. Ya udah, jangan dipikiran bangun salah si Semar, tua-tua pakai segala pengen kawin banyak. Jaga keamanan ini negara Amarta, kasih tahu anak-anak Rai, rasa diri Kakang bakal ada gara-gara ini teh. Enggak, Kakang permisi diri kaulah. Udah, yang penting mah kita istirahat. Enggak tuh Kakang, saya percaya pada Kakang Batara. Ujar meneng-meneng lara Gusti patenge atinera. Ya ati nira Salendra salin sumawa salin sumawa rengking maning narawatan. Jangan cukup nangis, Pak. Yang namanya persoalan mah kita bawa nangis kayak apa ge nggak menyelesaikan persoalan. Sesuai rencana Bapak. Ini mah bukannya tibang nggak dibantu, Bapak teh nyampe di istana negara Amarta teh bang dikata-katain. Tibang ngendon malu, Pak. Sekarang mah begini aja udah, Bapak jadi satria. Gareng jadi jagoan, saya jadiin satria. Kalau bisa mah Kang Cepot mah jadiin ular pala degol. Duh, ilah Kang oge jadi satria tuh. Kajen satria goreng ge sing penting mah asal jadi jagoan ulah jadi hileud. Mendingan dijadiin hilet daripada sia dijadiin belatung. Udah atuh anak. Aduh ayah. Udah Pak, udah Pak, udah Pak. Ya gitunya mah siapanya nggak sedih bininya hilang. Menemusin hujan coba. Bini hilang. Penemusin hujan begini mah boro-boro kita main kekepan lihat bini ge rasanya anget. Lebeganya mah cep orang bini lu mau udah kayak barong. Bini mah cep begini mau cakep mau jelek bagaimana lakinya. Bagaimana bini mau cakep dibeliin bedak kagak. Lebaran orang-orang salin tiba ngarepin dari perumahan. Lah kutang bagaimana laki mau nafsu coba kutang sambungan. Lah, lah kutang dari warna putih kan udah dikasih coklat warna coklat. Lah kolor dia mah dari bendera Golkar. Bagaimana bini mau cakep? Makanya kata dia begah. Aduh, udah Pak. Sekarang mah begini Jang. Kalau kita keluar berempat, datangnya berempat, aturan nggak ketahuan, jadi ketahuan. Terus, bener kata anak, kalau soal sakit hati, mah anak sakit hati, nggak dihina, apalagi bapak. Kalau kata saya mah Pak, udah biarin aja deh bini udah hilang ini. Ya sekarang mah bapak ke sanggar Pak Amih aja pan punya bapak. Demenan di sono. Dekat sama Dirman. Ini lagi kita kenal sama pimpinannya. Bukannya bapak masih berdemenan sama Maecah. Maecah orang Ciluwo. Ah. Si anak. Coba jangan di belakang dawala. Terus bagaimana nih Pak? Bapak di Lebah ini bakal mencala putra, mencala putri. Biar bapak laki-laki bisa jadi perempuan. Biar bapak udah tua bisa jadi anak muda. Tuh, salah itu Pak. Ada juga kalau putra, biar bapak udah tua bisa jadi anak muda. Lah kalau putri biar bapak lelaki bisa jadi perempuan. Tuh geni. Namanya orang lagi pusing. Itu Pak, Bang Emok udah impas, Pak. Lah bapak rombongan punya Bang Emok. Ki Lurah Semar Badranaya meramalkan dia punya ilmu penemu aci pengarti jampe pamake. Menurut cerita Ki Lurah Semar Badranaya cangkelek malihwana tadya Praja Satria. Cakep bapak kita. Bapak jadi satria, saya jadi satria. Pan tadi bapak bilang kalau semuanya jadi satria, maturan gak ketahuan jadi ketahuan. Sekarang mewayahnya anak masuk dulu ke kantong kasang bapak. Jadi saya mau dikantong-kantongin. Ya supaya nggak ketahuan lelakon bapak malam ini. Saya mah jadiin satria Pak, biarin cepot mekantongin Pak, taruh nggak dikantongin potongannya demek. Masuk doang. Nalagareng cepot aja masuk. Abdi mah kumaha abah we, dititah masuknya masuk, dititah keluarnya keluar. Heueuh, mangga asup ke dieu. Nalagareng. Jadi saya nggak mau jadi satria, masuk. Dawala, udah apa Pak, saya mau bagian supaya bapak berantem adanya ngebelain. Kalau berdua sama bapak murun nggak capek. Masuk dawala. Ya suruh masuk juga. Cuman Pak biar nggak ngapa-ngapain ini, kalau orang-orang 150 saya ke 150 Pak. Iya tenang, tambahin ke 20.000 mah buat bensin. Iya tenang, sama rokok Pak, tadi belum dapat yang punya rumah saya beli. Iya udah masuk. Awas Reng, minggir apa Reng? Ini kaki jangan blonjor apa Reng? Busut kaki di dalam blonjor. Wah sialan bener si Gareng. Biarin nih. Jadi keluar Gareng mah kentut. Coba di dalam kantong kentut. Bener diri sampean teh kentut nala Gareng. Sedikit bapak. Ya orang aja tibang orang kentut sedikit pakai segala geruh. Buset mana makan duren tadi lu. Leken kentut mah yang sedikit yang bau, apalagi yang nggak ada suaranya mah. Pelepas pelepas pelepas. Masuk udah banyak urusan diri sampai. Minggir Reng, minggir Reng, minggir. Pot. Sialan bener, udah tidur deh. Anget mur. Anget mur. Modiar lu mah pot. Ya tenang anakku, udah jangan banyak suara nanti ketahuan. Di lebay nih Pandawa 5 bisa ngadain Wartiragen gak jadi hancur ini negara Marta. Nggak bisa ngadain Warasutiragen, para Pandawa 5 bakal ditangkap pada diri aku, terutama Batara Kresna. Wadah Arjuna, jangan enak tenang diri sampean di negara Amarta Arjuna. Suruh keluar Batara Kresna.